Tafunast igujilen. Di tazwara n tmacahut-agi, yenna Belɛid At Ɛli: Limmer d lebɣi, win yemmuten ad yeglu s wayla-s. Wwin-tt-id akka d asefru, asmi tɛawed zzwaǧ yiwet n tmeṭṭut deg At Ɛebbas. Tekker ad terkeb ad teddu d tislit, mmi-s di dduḥ yuɣwas. Ihi, ɛad tameṭṭut-agi n At Ɛebbas d zzwaǧ kan i tɛawed. Anda tebɣu teddu, ad d-tuɣal ad d-terzu ɣef mmi-s, ya lukan ɣef 100 sna. Anda yewɛer akteṛ, ihi, d asmi ara yeskad llufan di dduḥ, d yemma-s iwumi la slusun lekfen, srusun-tt di ssellum, ad truḥ ad tt-awin ɣer wanda ur d-tettuɣal. Ɣas meẓẓi llufan-nni n dduḥ, ɣas ur ifehhem, ur ihedder, ad yuɣwas, ad yettru, ɛla xaṭer llan leǧruḥ n tasa yettḥazen, yettḥazen ula d lewḥuc. Anwa ur d-nerri s lexbar i yimeṭṭawen ikerri, ass n lɛid tameqqrant, mi ara t-id-ssufɣen deg udaynin, yeskad ajenwi deg ufus n win ara t-yezlun. Weḥḥed ar win ur numin.